Ahojte, ja som Peter Hraško, chcel by som všetkým popriať šťastné a veselé sviatky, rodine, kamarátom, hlavne veľa zdravia a nech vám všetkým robíme radosť s výsledkami. Kellemes karácsonyt és boldog új évet mindenkinek, akik otthon vannak és szeretteimnek, úgyhogy puszilok mindenkit. Dobr dan, ja som Žiga Pavlin, igralec Slavie. Vsem želim vesel in srečen Božič in srečno novo leto. Hello, I'm Nathan Robinson. I want to wish everyone a Merry Christmas and a Happy New Year. And my Christmas wishes are to stay healthy, na zdraví, and have a successful 2016. Tak já bych si dovolil popřát všem klukům, všem našim fanouškům a vůbec všem lidem, nejen kteří se točí kolem hokejové Slavie, aby si užili vánoční svátky, pohodu, klid, odpočinuli si, nabrali novou sílu a v novém roce, aby se nám všem společně dařilo.